Aga kas lapsed olid siis nõus niimoodi siia jääma? Aga nad otseselt vastu ka ei olnud. Ja pealegi on asi hoopis milleski muus. Ma räägin päris lapsepõlvest. Ma räägin sellisest, nagu sinul oli, nagu minul oli. Sa ei kujuta ette, kui raske neid linnas telefonidest eemale tülida. Nad oleksid nagu nõjud. Maailmas on nii palju asju, mida teha. Ma ei tea, mis siin maalga nii võib teha. Sest inimene ei jää ellu, kui ta süüa ei saa. Ja selleks, et süüa, peab ta tööd tegema. Sellised on selle maailma reeglid. Meeldis ta sulle või mitte? Sa oled pensioner. Sa võigid sama hästi minna poodi ja sealt enda söögi osta. Tšekki pole vaja. 1,46. Ma ei saa seda kahjuks endale lubada. Kogun raha kirtu jooks. Vanaema, räägi midagi. Muinas juttu või? Kratt on siuke elukas, kelle sa ise endale ehitad. Ja kes siis kõik tööd sinu eest ära teeb ja sulle kullakoormaid hakkab kokku enama. Täiuslik! Kiisu! Kus bassein on? See on puhtalt, see on kasvatuse probleem. Need lumehelbekesed nad ei austa autoriteeti kord. Aga autoriteeti peab austama! See uuri välja, mida nad tahavad. Siit on viis. See püha koht. See on nagu... kirik, ainult metsa. See on raieküps mets, mitte kirik. Nii et tõmmake nahku, see on minu maa. Kratti ei ole üldse mõtet ehitada. Siis mõttes alguses on tõesti võibolla taga lihtsam ja kergem. Aga ühel hetkel lõpevad ikka kõik tööd otsa. Siis keerab ta sul kaela kahe korra, nagu nii. Aga miks meil seda verd vaja on? No see pärast, et seal oli kirjas, et seal on vaja verd üldsegi. See on ainult kolm tilka, ära ole siuke beebi arst juures võetakse karro. Hästi palju küünlaid. Ma olen ikka nii toredad inimesed. Mul on seda nii rahul, et lapsed siia jäid.